Hola amigos de Ecuador, estamos acá celebrando que hemos tenido un congreso espectacular en Guatemala el día de ayer y hoy estamos acá en El Salvador celebrando con este congreso de Nature Sunshine. No te pierdas, 17 y 18 de noviembre, vamos para Ecuador. Quiero verles a cada uno de ustedes aprovechar la visita de nuestro científico y vicepresidente global de innovación, Michael Sanders, que viene directo desde Utah, del Instituto Hughes, para darnos toda la información para que tú salgas preparado y tengas un negocio espectacular con los nuevos productos. No te lo pierdas. Nos vemos, nos tomamos una foto juntos.